Salam sejahtera, nama saya Eli dan hari ini kita akan masuk ke topik drag and drop game style dan saya yang akan bersama dengan kamu dari awal sehinggalah ke penghujung kelas ini. Dan pertama-tama sekali saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kita semua kerana sudi meluangkan masa untuk join kelas pada hari ini. Dan untuk pengetahuan kita semua, kelas ini adalah sesi pre-recorded live dan selepas sahaja kelas ini, video tutorial ini akan di-upload ke dalam grup kita dan ke semua peserta di dalam grup ini boleh merujuk kembali video ini pada bila-bila masa sahaja jika mereka memerlukannya. Dan sebelum kita start kelas hari ini, saya ingin mengingatkan kepada setiap peserta untuk mendownload soft copy, nota soft copy yang ada di provide di dalam bahagian guide section di grup FB kita, dan perlu create account untuk construct tree yang free saja, tidak perlu subscription apa-apa, hanya perlu membuat account free sahaja untuk meneruskan kelas sesi praktikal pada hari ini. Dan untuk pengetahuan kita semua, construct tree, engine yang kita gunakan untuk mendevelop apps adalah browser based system dan tidak perlu melakukan apa-apa sahaja installation ke device kita. Hanya perlu menggunakan browser iaitu Chrome, Google ataupun Opera GX. Dan tanpa membuang masa lagi, mari kita teruskan ke sesi praktikal kita pada hari ini. Oke, untuk start dengan topik kita hari ini, pergi ke browser masing-masing dan type editor.construct.net. Dan sini kita select yang paling atas saja. Dekat dashboard construct tree nanti, pastikan kamu sudah login ke free account masing-masing, free edition, dan tekan new project. Nama dia kita boleh namakan saja sebagai drag and drop game style. Viewport size dia kita kekalkan 480, 640 dan preset dia SD Portrait 3x4. So start with event sheet dan tekan create. So kalau kita left click dulu dekat viewport ni dan dekat bahagian size ni kita ganti dengan size project kita tadi, which is 480 by 640. Okay, so dia akan automatically resize dengan size screen kita ataupun size viewport kita. Dan sekarang kita mau masukkan background kita, pergi ke file asset dan pilih sahaja mana-mana background yang kita suka. Sini ada satu, tapi ada juga background extra 4 dekat dalam file background extra. Tapi untuk purpose video ini saya akan gunakan yang ini sahaja. Saya tarik dan letak ke sini. Dan ini kita nampaklah dia memang besar untuk screen kita, size screen kita ataupun viewport ni. Cara untuk align dia, daripada kita just satu-satu urus manual, kita boleh right click, kita align dan cover viewport, and automatically dia akan tutup size screen kita. Okay, so sekarang pergi bahagian layer dekat kanan bawah ni, kita right click, kita rename dia sebagai background, kan enter, kita lock dia dan right click insert layer above, kita namakan layer baru ni sebagai game. Pastikan kita dekat layer game. Dan sebelum tu kita namakan dulu, kita rename dulu layout kita. Untuk bahagian atas ni, atas kanan, layout 1, kita right click, kita rename dia sebagai game. Enter. Dan event sheet 1, kita right click, kita rename dia sebagai events game. Enter. Okay, itu saja. Dan sekarang kita mau masukkan objek drag and drop kita. Kita right click, insert new object, kita cari sprite. Kalau kita tidak jumpa, kita boleh search dekat search bar ni, sprite, tekan sprite dan namakan dia sebagai drag. Tekan enter, tekan mana-mana dekat viewport. Dan untuk kita mau gunakan bentuk-bentuk haiwan untuk topik kali ini, untuk kelas ni, so just tekan load images from file. Kita show all files. Dan di sini, di dalam drag and drop asset file kita, pergi bahagian animal dan pilih 5 atau lebih animal yang kamu suka.
untuk ini saya just select all, tekan open, dan dia akan view something like this. Sebelum kita tutup animation editor panel ni, kita pastikan speed dia kita ganti kepada 0. So kita boleh padam, dan ini kita resize dia. Kita tekan shift sambil resize dekat corner ni supaya dia tidak terpanjang, tidak tertinggi, tidak terpenyek. So tekan shift dan resize bagi size yang kita maukan. So agak-agak ini okey sudah. So kita just copy and paste a few. Di sini saya buat 5 saja. Dan kita boleh susun dia. Okay, so something like this. Saya ada 5. Okay, dan sekarang ini adalah objek yang kita akan tarik untuk masukkan ke dalam slot ataupun lubang. Kita panggil lubang untuk dia fit lah. Tapi sekarang slot tu masih belum ada tempat yang dia akan stay nanti. So dekat drag ni kita right click dia, kita clone. Dekat drag tu kita rename dia sebagai drop. Dan kita just dari project panel ni kita drag dia pergi dekat viewport dan dia akan keluar. So copy and paste saja macam tadi. Kalau untuk objek drag tadi kamu buat 5, pastikan drop pun kamu buat 5 juga. Supaya masing-masing objek tu akan ada slot dia sendirilah, kita panggil dia slot. Okey. So masing-masing ada pasangan. Oh, and keep in mind juga untuk setiap objek drop ni pastikan dia ada pasangan dia sendiri. Maksud saya sini ada 5, sini pun pastikan ada 5. Dan nanti kita akan ubah frame dia supaya dia lain-lain animal lah, dia bukan moose semua, mungkin ada elephant, ada giraffe, ada wolf maybe. So kalau sini ada wolf, sini pun ada wolf. Tujuan dia supaya objek tu akan ada slot dia sendiri dekat sini. So dia ada tujuan, dia ada tempat untuk pergi sendiri. Tapi sekarang dia satu animal saja, so mari kita ubah dulu. So ini kita biarkan dia sebagai mouse, kita ubah yang tengah ni dulu. Cara ubah dia, kita tekan satu objek ni, bukan yang kanannya, dekat satu objek ni saja, pilih saja mana-mana. Kita scroll bawah bahagian kiri property panel ni, initial frame dia kita boleh ganti pergi 1 dan dia ubah jadi chicken lah. Ini kita ubah dia pergi number 2, frame kedua, which is wolf. Oops, ini pula ketiga, ini keempat. Okay. And macam yang saya mention tadi, pastikan setiap objek drag ni ada pasangan dia sendiri. So macam sini ada chicken, sini pun kena ada chicken. So ini frame dia tadi apa? Frame dia 1. So sini pun kena 1. Yeah. Sini ada 2. Sini 3. Sini 4. So basically dia sama saja. Apa yang kamu ubah sini, kamu ubah sini juga. Initial frame. Okay, kalau ada yang tidak tahu initial frame tu apa, frame tu apa, kalau kita tekan edit, ini number dia. Kalau kosong tadi, dia akan keluarkan mouse ni. Kalau kita tekan 1 tadi, dia akan keluar chicken ni. So kamu pilih saja apa-apa nombor, yang penting dari 0 ke 10. Ikut kemahuan masing-masing lah. Okay, sekarang kita mau edit bahagian slot dia ni, bahagian object drop, supaya kita nampak dia sepatutnya ke sini, ini sepatutnya ke sini, ini sepatutnya ke sini. Cara dia, tekan drop bahagian kanan project ni supaya semua dia terselect. Tekan drop bahagian color dekat property kiri ni, color kita ubah dia ke hitam. Okay, dan opacity dia kita ganti ke 35 supaya dia smooth sikit. So sini mungkin baru kita jelas nampak lah yang ini sepatutnya ke sini, ini sepatutnya ke sini. Okay. Tapi kalau kita play dia sekarang, memang belum nampak apa-apa lah. Kita drag pun dia belum lagi ada apa-apa.
Tapi tidak apa, belum lagi sampai batu. Kita mau tambah objek dulu. Sekarang nih kita mau tambah well done, perkataan well done tuh. So bila kita complete sudah, ini sudah kita tarik ke slot masing-masing ke 5 nih. Dia akan keluar perkataan well done and button play again. Di mana well done tuh akan keluar kalau semua objek nih kita sudah berjaya tarik ke ataupun berjaya letak ke slot masing-masing. Dan play again, kalau kita tekan play again tuh dia akan ulang balik game tuh. So kita boleh main ulang-ulang lah, berulang kali. So first kali kita mau insert new object, kita tekan sprite sekali lagi. Oke, saya lupa ini bisa tidak apa. Kita tekan dulu mana-mana, dan kita pergi asset file lagi. Kali ini kita pergi ke background extra dan tekan pergi bahagian well done.jpg. Kita tekan open, dia akan keluar something like this. Kita padam saja dan dia akan keluar macam ni. Sini kita align dia pergi dekat tengah sekali, tengah-tengah. So basically di mana kamu mau dia akan keluar bila game over sudah nanti. Tapi sebelum tu kita rename dulu dia. Kita tekan ni sprite, kita rename sebagai well done. Okay. Well done ni kita mahu dia keluar selepas game tu habis. So it's not initially visible lah. Dia awal-awal game tu kita tidak nampak dia. Tapi sekarang kalau kita tekan play, dari awal game dia sudah ada well done tu. So untuk ubah tu kita tekan well done, kita scroll paling bawah dan bahagian property ni initially visible kita set dia pergi false, kita untick dia. So nanti kalau kita play, well done tu kita tidak nampak awal-awal game. Okay, so itu okay. Dan satu lagi kita mahu perkataan play again, dan bila kita tekan play again tu game akan restart balik. Kita akan boleh main game tu dari awal balik. So syarat dia, first kali kita mau insert new object, kita cari touch. Ini kita insert saja. Nah, edit touch. Ini edit touch ni supaya kita boleh tekan perkataan play again tu untuk restart balik layout. So sekarang kita mau buat play again, perkataan play again tu kita insert new object. Instead of text, sini ada text juga, tapi saya tidak suka design text tu, so kita pilih sprite font. Sprite font ni kita namakan dia sebagai play again saja. Kita enter dan tekan mana-mana. So dia akan keluar something like this. Kita padam saja dulu, X saja. Kalau kita double klik teks ni, kita boleh edit teks dia. So sini saya akan letak play again. Kita enter. Dan sini saya tidak suka dia warna biru. Actually saya rasa dia tidak ngam. So kita boleh ganti color dia bahagian property sebelah kiri ni. Color biru ni kita ganti pergi hitam kah? Hitam lah. Kita ganti dia pergi hitam. And then ini sama juga macam well done tadi. Kita tidak mau dia keluar dari awal game. Kita mau dia keluar dekat penghujung game, dekat bila game tu sudah selesai. So kita scroll pergi bawah bahagian property kiri ni. Initially visible dia kita set to false ataupun kita untick dia. Okay. Itu bahagian objek kita siap sudah. So sekarang kita boleh proceed pergi bahagian event sheet kita, event game. Tekan event game kita dekat atas tu, ataupun kalau kita tidak nampak sini kan, kita just boleh tekan double click event game bahagian kanan ni. Okay, so sekarang event sheet kamu akan nampak begini. Dia akan nampak empty. So kita right click dulu mana-mana. First kali kita mau add global variable. Global variable ni kita namakan dia sebagai end game. Initial value dia 0. Kita tekan enter saja. Dan kita mahu add group lagi, satu group actually. Add group. Group ni kita just namakan dia sebagai play again group. Kita tekan enter. And then kita tekan bahagian add event ni. So ini event first kita. Untuk event first kita mahu tekan system.
on start of layout, kita boleh cari manual juga macam ni, tapi saya lagi suka untuk search terus, dia lagi senang lah. On start of layout ni, kita double klik dia, kita add action, on drag, kita set value. Untuk bahagian instant variable, set value, double klik dia. Oh, kita belum add instant variable. Oke, kejap. Kita cancel dulu. Kita pergi bahagian game tadi. Kita pergi dekat drop. Oh, behavior form. Oke. Dekat bahagian drag ni, instant variable kita tekan. Add new instant variable. Sini kita namakan dia sebagai position X. Tekan enter. Dan another one as position Y. Enter. Okay. So ini settle. And then behavior lagi. Tekan bahagian behavior tu. Add new behavior. One is drag and drop. Because obviously our game is drag and drop. Add another behavior which is tween. Tween. Okay. So kita boleh padam tu. Kita balik ke event tadi. Untuk system on start of layout tadi, action dia, kita add action. Drag. Dan kita set value, instant variable juga, set value. Dan ini position X. Position X. Untuk position X, kita letak drag.x. Ini maksudnya, sistem akan save kedudukan X untuk objek drag tu, drag.x. Oh, actually, kita ganti dia pergi self.x. Okay, so dia lagi accurate lah. Dia lagi accurate sebab kita ada 5 drag berlainan kan. So self.x, dia akan save position X untuk initial position X dia. Kita tekan dan kita add lagi drag. Sama juga set value. Tapi kali ini instead of position X, kita position Y. Dan sama juga self.y. Tadi X, position X kita sudah kita simpan. Sekarang position Y lagi kita masih simpan. So kita tekan enter saja ataupun kita tekan done. Add another action. For system, kita set value for global and local variable. Set value. Our global variable yang kita buat tadi which is endgame, kita set dia pergi 0. Done. Add another action. System juga, but this time kita set group active. In general, set group active. Double click and for group name, our play again group. Pastikan dia ada inilah apostrophe kiri kanan ni, play again group. State dia kita kasih deactivated. Kita tekan done. Okay. And the next one, kalau kita play, if we drag, sekarang kita boleh drag sudah. Tapi dia tidak kembali ke position kan. Kejap lagi kita akan fix tu. Tapi the main problem sekarang yang kita mau fix, kalau kita bawa haiwan ni ke sini, kita punya drag object ke slot dorang, position dia akan timbul bahagian bawah slot dorang, nampak bayang tu dekat atas. Kita tidak mau tu, kita mau dia dekat atas bayang tu. So cara dia, kita just add event drag and on drag on. On drag start, kita add action, kita drag, kita kasih move to top. Dekat Z order, kita move to top. Double click, move to top dia. So sekarang kalau kita play, kalau kita tarik drag object tu dekat atas slot slot dia tidak akan pergi ke atas objek tu. Objek tu akan sentiasa ada dekat slot masing-masing. So dia lagi clean lah, dia lagi cantik dilihat. So kita teruskan dengan next event. Next event is untuk set supaya objek ni kalau kita tarik and then salah slot ayam ni dekat sini kan. Kalau betul, dia sepatutnya akan stay sini dan tidak boleh tarik sudah. Kalau salah, dia akan kembali ke position asal dia. So, cara dia macam ni. Kita add event, kita drag.
Kita pergi on drop, dekat drag drop nih kita pergi on drop, double click. Oke, so sini kita mau add sub event ya. Kita right click arrow nih, right click, kita add sub event. Untuk sub event nih, kita tekan drag. Kita cari is overlapping another object. Ya, bahagian collision is overlapping another object. Object dia kita choose as drop. Kita tekan OK, tekan done. And kita add another sub event. Kita tekan nih, bahagian kiri drag nih, dekat ujung nih, kita right click, add sub event. Untuk sub event nih kita pergi, kita select drag again. And then kita mau compare frame. Compare frame is equal to, comparison dia is equal to, number dia kita letak nih. Kita letak drag dot animation frame. Ya. Ini maksud dia. Kejap. Is overlapping drop. Drag animation frame. Oh, bukan drag, drop. Drop animation frame. Okay. So ini basically what this means is kalau drag tu animation frame dia sama dengan slot drop tu, dia akan stay dekat sana. Kalau salah, dia akan balik ke position asal dia. Macam ni, wolf ni dia akan, the frame yang sama dengan dia is this one. Kalau dia pergi dekat slot animal chicken ni, dia akan kembali ke asal. So, kita tambah action dia. Add action, drag, and then kita cari twin. Twin ni ada dua. One is twin one property. Another one is twin with two properties. Kita mau yang twin two properties ni. Kita double click. Text biarkan property is position. nx kita ganti dia as drop.x. Dan ny is drop.y. Time dia kita ganti pergi 1, and is outback. Kita boleh eksperimen juga mana animation yang kita lagi suka, tapi personally saya lagi suka is untuk outback, dia lagi smooth. So kita tekan done. Kita add another action. Kita drag dia. Set up disabled. Okay. Kita ni nah, set enabled. Tekan set enabled. State dia kita ganti kepada disabled. Done. So basically bila animation dia drag dekat slot masing-masing, drag tu akan pergi ke position slot tu dan kita tidak boleh tarik sudah dia. So kalau kita tekan play, ni kalau kita tarik ke sini dia tidak akan berlaku apa-apa, tapi kalau kita tarik dia ke slot dia akan masuk slot tu dengan perfect dan kita tidak boleh tarik dia sudah. So kita X dulu. Sini kita add another action. Kita system, kita tekan add to in global and local variables. Kita add to variable is endgame and value is 1. Kita tekan done. Okay, right now kita mau tambah else lagi. Kita add else actually and add action. Same thing, drag and then go to twin two properties. But now kita mau dia pergi balik ke position asal. So which is position, oh bukan, drag dot position x. Yeah. For ny basically the same, drag dot position y. Time kita ganti ke 1 and is outback again. Kita tekan done. And kita pergi dekat bahagian overlapping tadi, event number 5. Kita right click, add else, add action. Action ni sama saja macam ni, so kita ulang saja. Drag twin two properties. Nx is of drag dot position x.
Okay, ny is drag dot position y. Time kita ganti 1 and is outback. Tekan done. Okay, so now kalau kita play should be working lah. Ini kalau kita pergi slot move tu, okay, dia akan masuk. Frog ni slotnya dekat sini, tapi kalau kita pergi slot yang lain, dia akan balik ke position asal dia. Same with yang lain lah. So ini chicken di sini, ini di sini, ini di sini. Okay, so sekarang dia tidak boleh move sudah sebab set drag and drop dia kita sudah disabled. Kita padam dulu. Dan sekarang kita mau keluarkan perkataan well done tadi dan play again. So kita add event. Kita tekan system. Kita pergi compare variable, bahagian global and local variables. Kita compare variable. Variable is endgame. Comparison equal to value is in this situation 5 lah sebab our drag object ada 5 tadi. Our drop object pun 5. So value is 5. Kita tekan done. Kita add action. Well done. Kita set visible. Visibility is visible. Okay, done. Same as play again. Set visible to visible. Done. And last one is system. Set group active. Ini group name. Kita masukkan group name kita tadi, which is play again group. State is activated. Okay, done. Okay, di sini group play again kita tadi ada dekat atas. So kita mau tarik dia ke bawah. Ke bawah sekali. So dia jadi event 9. Okay, so kita add event to play again group. Kita tekan touch on tap object. Object is play again. Kita add action system restart layout. Okay, so basically kita siap sudah. Kalau kita test play, kalau semuanya sudah habis, well done akan keluar and play again akan keluar juga. So kalau kita tekan mana-mana dia tidak jadi apa-apa, tapi kalau kita tekan play again dia akan restart layout balik. So kita boleh main game dia lagi lah. Okay, so basically habis sudah. So itu saja. Sampai situ sahaja live kita pada hari ini, kelas kita pada hari ini. Dan sekali lagi saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada setiap kita yang dapat join secara live. Dan kerana sudi meluangkan masa untuk join kita pada hari ini. Dan jika ada apa-apa pertanyaan tentang topik tadi, berkenaan topik tadi, ataupun jika Anda ingin bertanyakan tentang kelas-kelas yang akan datang, ataupun berminat untuk meneruskan game development ini secara advance, boleh hubungi kami di mana-mana nombor yang diberikan di dalam description. Dan itu sahaja, jumpa lagi pada kelas akan datang. Terima kasih.